fasting. I post. And then again. A potem znów. The whip. Bitch. It is all I can Myślę think tylko of. O tym, ile bólu mogę sobie zadać jako żałosne zadośćuczynienie za moje wielkie grzechy. Żałosne. Bezwartościowy grzesznik. Wstydzę się przed Bogiem, że kiedykolwiek zdradziłem Jego święte i nieskalane imię. Jakiż jestem wstrętny. Jak robak lub glista w obliczu najpiękniejszej istoty świata. Twoja podróż zaczęła się nieźle. Nieprawdaż, Inigo? Ten ogień w trzewiach. Nikt nie każe ci być bohaterem. Ten błysk w oku. Twoje małe starania w szpitalu. Jakież niezwykłe. Wielki święty. Sługa Boży. Wcielenie świętego Franciszka. Ależ ten żebrak musiał sławić twą hojność. Tak bardzo chciałeś wczuć się w rolę w tym wielkim spektaklu. Twój własny Amadis z Wali. Nasz niezłomny rycerz ofiaruje najkrwawszy miecz w królestwie najczystszej królowej nieba. Inigo z Loyoli. Wierny żołnierz Kastylii. Ilu zabiłeś? Nie tylko twoich wrogów, ale i pobratymców. Towarzyszy broni, których zdradziłeś. Zdradziłem? Widzisz w ich oczach złudzenie chwały? Ty głupcze, tchórzu. Nie miałeś możliwości oszczędzić im życia? Mogłeś ich ocalić. Ale ty chciałeś zginąć. Oto cały ty. Oto twoja przeszłość. Oto twoja natura i przeznaczenie. Czy masz siłę dźwigać 70 lat udręki, które zgotował ci twój Bóg? Jesteś za słaby. Niech mnie ktoś zabije. Muszę umrzeć, żeby stała się sprawiedliwość. Jesteś tchórzem. Tchórzem. Dla kogoś takiego jak ty nie ma wyboru. Nie można wymazać przeszłości, a przyszłość jest już postanowiona. Umrzesz jako grzesznik, Inigo. Możesz być pewien. Ah!
Umrzesz i będziesz płonął. To, co zrobisz pomiędzy teraz a ogniem, nie ma znaczenia. Więc po co to przedłużać? Tak jest. Tak będzie lepiej. Nie licz na przebłaganie gniewu Boga. Skacz. Głową w dół. Jak prawdziwy rycerz. Znajdź światło. Znajdź światło, Inigo. Patrz na światło. Idź do światła. Nie słuchaj go. Światło jest tuż obok. Zawsze było. On zawsze był z tobą. Nigdy cię nie zostawił. Patrz na światło. Podnieś wzrok. Słuchaj światła. Zostaje ci wybaczone. Zawsze byłeś kochany. Powstań. Wstawaj. Inigo. Inigo. Pamiętaj, synu. Jesteśmy Loyola. Nie patrzymy w dół. A teraz wstań. Z pomocą Chrystusa. Wstań. Wstawaj dalej. Naprzód, rycerzu Gwiazdy Porannej. Wypełnij swe przeznaczenie. Rycerz Gwiazdy Porannej. Gwiazda Poranna. Lucyferze. You. Ty nędzna istoto. Teraz znam twój głos. Teraz znam twoje kłamstwo. Nie możesz obiecać mi nawet godziny życia. Nie znieważę mojego pana. Nie odbiorę życia, któremu przysiągłem. Teraz głosie upadłego. Zamilcz. I poprosiłem raz człowieka o złamanie mi nogi, żeby mogła się znów wzrosnąć. Z tej samej przyczyny Bóg musiał złamać mojego ducha. Na szczęście Bóg jest znacznie lepszym chirurgiem niż człowiek. Kiedy zostaje ci darowany wyrok śmierci, nagle życie wygląda całkiem inaczej.
Wiesz, tak samo nas nazwano. Istotę, którą pokonałeś, i mnie. Obu nas nazwano Gwiazdą Poranną. Ale teraz znasz różnicę. Już znasz mój głos. Mój Panie. Wstań, przyjacielu. Wstydzę się stać przed Tobą, Panie. Dlaczego? Bo jestem grzesznikiem. Co to dla Ciebie znaczy? Obraziłem Cię. Zraniłem. Zraniłeś? Dlaczego tak mówisz? Moje wstrętne grzechy, Panie. Kiedy dorośniesz, moje grzechy przybiją Cię do krzyża. Sądzisz, że Twoje grzechy miałyby nade mną moc, gdybym na to nie zezwolił? Popatrz teraz na świat nowymi oczyma i powiedz mi, co widzisz. Widzę wszystkie rzeczy na świecie stworzone. Dla mnie. Wszystko, co mnie podtrzymywało. Wszystko, co dawało mi siłę. Wszystkie próby, wszystkie łzy. Wszystko to, by przyprowadzić mnie do Ciebie. Pamiętaj, mój żołnierzu. Ja pierwszy Was umiłowałem. Zabierz, Panie, i przyjmij całą moją wolność. Rozum, pamięć, całą moją wolę. Wszystko, co mam, Ty mi dałeś i Tobie to oddaję. Rozporządzaj tym według swej woli. Daj mi jedynie Twą miłość i łaskę. To mi wystarczy. Dlatego będę żył.